Lokhimon karcho arni kangsam ai ho pen yo. Milur kikam ate longle amilur kikai. Kai kai labang ta labang ke. Happy Lokhimon karcho. Paklang pade. Happy Lokhimon karcho puto. Ke. Lapu abang ke dovan pilo atum, dovan pilo labang. Puta milur kai chen lapu kan yo. Oh, panta milur kai lo. Ke, mane hedi, dang itum dovan pen kai dolo, ke lapen ke ako mane methang jongjong pen kai sitame dolo lahat. Dang iri ta kailo jong methang, methang jongjong pen hedi mane thang hem bang putin pas dema ta lata kailo. Chai, mane kai kai lo. Ke lapen. Lapuson lo yo, tum lang tha. Lapu abang ke stage lo penap mane mai meeting do athai. Ke lapen lapu lift ta kai bomlo, son lo lift. Nangthang hem aphan ta kailo bo. Hem apharman ta kailo bo. Apharman lo, neli apharman ta chekailo, pen ke dak dolo kemang ason tame chohanglo dak. Oh. Kai pen. Oh. Lapuson kai bomlo. Ke lapen mane pining abang ke di, thang asai ta ave masi apo. Kelun kekan, sitame masap to, pado ponchom pu ya le yo. Dak ke nelitum alama mane, program ho lama pangthur-i adim lo. Ke lapen hala abang ke selfie point lo. Dak, mane akhor thi, mane salo pachinghai ong, kali, si bong ong chang se masal pachinghai lo non abang yo. Lain tha. Oh, tangte, dong thanang kaprek video along dei ha. Bye bye, kardom.